No. Oops. Oops. And then, go there. Nak, oh. No na, no na. Ito automatically. Uy, Zia, tumingin ka dito. Pambira. Ang put sa imo, Lia. Makulit yung batang yan. Sa upuan lang ni Tia, yan eh. Baka upuan try mo kayo upuan. Mabuksan mo, din ako yan. Ito pa open. Ito open. Dito ako mag-ano. Dali ka, sa upuan mo. Ay, lakas nito. Oh, dali. Ayun na, ayan na yung upuan. Okay, ayusin mo. Tapos yung upuan mo. Wow. Ito. Okay, upo ka dun. Upo ka sa harap ng mama mo. Wow. Upo. Tignan natin kung kasya, kung kaya. Tignan mo kung kaya. Opo. Wow! Very good. Ang galing na. Open mo, sige. Wow, inopen niya na talaga. Blanket ata yun. Wow, gay, ganda. Blanket, oh. Anong ginamit mo? Pinagpapag? Wow. Oh, gusto niya lagi may ulo. Oo nga. Bagay sa'yo, oh. Dito kayo ka, kung matulog ka na. Wow! Ganda. Mag-i-sleep na kayo, nak? Ganda, good night. Ay, tara. Puto, nalulutong ba siya? Oh, puta mo lang talaga. Hindi talaga makabalance. Ha? Upo na. Hindi ako upuan sa kanya. Parang mas malaki pa yung puwit mo sa upuan na. Buwan niya yung tita Bikintin eh. Sa akin, sakto lang yan eh. No. Wow, chocolate. Hindi. Mocha. Oo, minoka ko kasi konti lang naman silang bata. Masarap din naman. Merry Christmas. Eh, nasarap to, mocha. Ay, nakindigan nyo na, baka masira. You're right, Mikey. Try the other path. Huh? A door in a place like this? Maybe it's a way out. Let's go! Matthew. Merry Christmas! Merry Christmas! Why would it lead to a hotel? What happened? Merry Christmas! Hold up. Merry Christmas! Say Merry Christmas to everyone. Nakakapang ako. You're eating? Yeah. You cannot say Merry Christmas even you are eating? Let's move on. Galing na galing niya, Doris. Kaya patingin! Ay, yung maliit yata na pig. No. Yung maliit na pig yun. Yung alkansya. Na free. Ayun yata yung nahanap niya. Wala dyan na. Mal. Ay, sama ka lang. Behind the scene. Mamaya. Nandito siya sa ilalim, tapos biglang susunod. Pagsayaw nila. Diba? Tapos ka, diba? Pwede. Mamaya mag-ano ka dyan. Ikot muna. Ang lapit naman.
dalawa? Hindi, mga sila na to. Okay, ikot. Wala pa? Okay, 1, 2, 3, go! Hello, baka masira yan. Wag na, baka masira, Bin. Babasag yan. You broken my leg. Na ano?